This train don't carry no gamblers. This train. This train don't carry no gamblers. This train. This train don't carry no gamblers, no crap shooters or midnight ramblers. This train don't carry no gamblers. This train. While I was on that train at 5:02, heading for Mobile, I had a couple of dicks in my pocket just to make the price of a meal. Well, I threw them on the blanket and they started doing tricks. I was on that train at 5:02, he threw me off at 5:06. Well, this train don't carry no gamblers. This train. This train don't carry no gamblers. This train. This train don't carry no gamblers, no crap shooters or midnight ramblers. This train don't carry no gamblers. This train. This train. Eight 11 in progress. Was on my way to the Mississippi when a gal got on the train. I sat right down beside her and she started to complain. The conductor caught the accent. It was somewhere near St. Joe. I was on my way from Mass to Miss, but they threw me off in Mo. Well, this train don't carry no gamblers. This train. This train don't carry no gamblers. This train. This train don't carry no gamblers, no crap shooters or midnight ramblers. This train don't carry no gamblers. This train. Officer on scene, looks like we have a situation here. 911 in progress. Well, on account of a gal on the Santa Fe, my trip came to an end. I said, miss, on a lonely train like this, a guy could use a friend. Again came the conductor. Again I was cut off. He said, pal, I don't know where you got on, but I can tell you where you get off. Well, this train don't carry no gamblers. This train. This train don't carry no gamblers. This train. This train don't carry no gamblers, no crap shooters or midnight ramblers. This train don't carry no gamblers. This train. 911 complete.
412B in progress. A in progress. I was trying to raise 10-1, Sergeant Southpaw. A complete. Four 12, 910 in progress. I was trying to raise 10-1, Sergeant Southpaw.เฮียซันไปดูกันนั่งขำเลยจริงๆนะฉันไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะปิดเกมเพราะว่ากดผิดคือแบบเมื่อวานขำมากอะจู่ๆเขาปิดเลยน่าเกลียดมากอะไม่เป็นไรคือถ้าเป็นตัวฉันจะไม่แปลกใจแต่เป็นเจ้าว่าที่แปลกใจมาก I had to give up some of my favorite habits. I couldn't turn off my phone when my head ached.
Couldn't นั่นจะ sleep อ้ว till กอ่ะ noon on ถ้ายืนแอน Saturday มากอะ and ตอน let the rest พิง of กำแพงแบบ HQ แอน take ได้ up แบ the บเซ็กซี่ slack. มากถ้าเป็นผู้ห No ญิง more คงจะเห็น days ก้น off เป็ to น go ก้น fishing. But my weekly visit to the old colony club was more like tradition. One night a week, I absorbed cigar smoke, the vague smell of alcohol, the stench of urine, all mixed with toxic levels of old drunken belches. Same picture it was 30 years ago. Tradition's gotta be honored. And to stay faithful to the tradition, you've got to respect the standard rituals. When you're about to roll out of the club, you need to take a deep breath and count to 100. If your stomach doesn't do a backflip, you should be good to make it home. This time I only got up to 60. I was interrupted. Why? You look even better than you do on TV. There's nothing more impolite than approaching people in the alley at the old colony. This is the most private place in the city. All who enter here dirty their shoes with the most elite stream of vomit in Freeburg. This asphalt has been blessed by judges, lawyers, artists, businessmen, and all our politicians. Takes a lot of balls to crash the party. My head was a drunken haze, but I knew who he was. A cartoon gangster suit straight out of Dick Tracy. Fancy voice, fruit cologne, sassy strut. That's how the newspapers described Vikas Varga, rising star in Freeburg's criminal underworld. He appeared out of เจ้าโดน nowhere, วางยาละ and with the support of the local punks, Varga broke all the old rules of organized crime. He killed those who could not be killed, traded what could not be traded, and robbed those who could not be robbed. In just a single month, this man had gathered an incredible amount of power. จำได้กี่คน He's กัน been called everything from a clown to a คนที่ตายไป madman แล้ว to ชื่อ a อะไร criminal จำไม่ได้แล้วเนี่ย genius, and more often than not, he's called a low-class upstart short on ideas. But if Vargas was one of the old crime bosses, he'd have been cut into pieces and fed to the river. Look past this guy's arrogance, and there's something about him. The city is still deciding what to do with him. Meanwhile, he's burning down the houses of old city mobsters. Not the best time to talk, Mr. Varga. Well, you know my name. I'm flattered, although not very surprised, to be honest. I might be a little short on manners. Like they say in your fair city, with the right Waka. manners, you can go anywhere. วากาวากา Well, I don't want to go anywhere. I want to stay right here. Even the criminal world needs manners, Mr. Varga. And one of them is this. Don't interfere with a drunken cop who's trying to take a shit and puke at the same time. Oh, you exaggerate. But is Freeburg always so gentle with its officers? You've been a bit roughed up lately. I see you already know Freeburg quite well, Mr. Varga. Well, I love to learn and look around. But I do know that the inhabitants of this fair city should be friends, Jack. Maybe it's true I don't have the best manners. After all, it's only polite for friends to share their phone numbers. This city of yours moves so fast. พี่เร็วเลิ I ฟ feel ส like ตอรี่ I'm พี่เร็วมี hooked something on wrong amphetamines all over again. You wake up in the morning full of ideas, and by nightfall, you've all had each other killed. So don't wait too long to call. I ก็ don't เดี๋ยว mind นะ if โทษ you're นะ drunk. แล้วไอ้คนนั้น It's ได้ all มี the บทหรือยัง more นะ fun. ไอ้ที่เราเห็นนอน I'll กับ be ผู้หญิง stoned myself, most likely. สตาร์อะไรสักอย่างอะ I'm a little stoned right now. It's the only way to live in this place. I like your city, Jack. อ๋อ I'm คนเดีย here วกัน to โอเค stay. If it weren't for the phone number written on my arm, I probably wouldn't have remembered the conversation in the morning. But there was no reason to worry. I'd be getting a reminder soon. please ติดสินบนเมเยอร์นักเรียนอาสาช่วยฟาร์มเมอร์
ฉันรู้สึกว่าหนัง My สือพิมพ์ morning ที่นี่ ritual ก็สี was บมากอะ plagued by the smell of Vicus Vargas' fruity cologne. It was like the sharp citrus scent was chasing me around the house, as if Vicus was right there in my living room. When I finally realized the smell was coming from a big basket of oranges, it didn't put me any more at ease. I'd opened my door to lots of threatening mail, evidence of criminal wrongdoing, even a dead ferret or two. But fruit? Never. You the fruit guy? Excuse me? Was it you that brought the basket of oranges? Nah, it was here when I arrived. Fine. So who are you? Today, I'm your driver. And where are we driving? To work. That's it? Yeah, we have to make an important stop along the way. Where? The ranch. What ranch? Just the ranch. Fine. ไอ้นี่ชื่อดีนะแมน The morning seemed surreal, and I took in the magic. Why wreck it with meaningless chatter? As my tight-lipped chauffeur drove an hour ฟาร์ม from God ฟาร์ม knows ไหน where, ก็แค่ I ฟาร์ม started to feel like I was in the middle of a bad dream, probably lying bloody and concussed in the alley behind the old Colony Club, my nose buried in a rotten orange peel. But no, this was no dream. The silence was real, the sound of the engine was real, the dust was real enough too. And there was the ranch over the horizon. It all seemed familiar. The Sand family's overbearing mansion has been the talk of the headlines for decades, but few have managed to get closer than a few miles. I guess I'm just lucky.ก็บอกว่าโรงน้ำอะก็แค่โรงน้ำอะไม่ได้บอกว่าบ้านอะไรเลย มันยังจะต้องซิลลูเทตกับอีกคนที่นั่งเก้าอี้อีกเหรอเนี่ย I didn't know you took private meetings, Mr. Sand. Only if I ไอ้นี่คือ expect แซนปะ good company. I'm surprised เจ้า my company หัว ranks at หัว all. พระเอกช่างเป็นอะไรที่แบบ Today, yes. Today is a คือ special แบบมัน day. พีคมากอะ So it seems. ฉันหลายที Do แล้ you ว often go to the old colony club, Jack? Every week. Meet any interesting people there? As a rule, no. Sometimes you make a date, right? Sometimes make new friends. Sometimes, I guess. But that's not why I go. And why? I consider it a hobby. A hobby. Do you know anything about my hobbies? Well, judging by the half-dozen animal skins I stepped on walking over here, it's not much of a reach to say you like hunting. Love it. Well, I say that now. It seemed so tedious when I was a child. Took ever so long. But now I'm older. I've developed a new talent. What talent is that? Patience. The will to wait for the right moment. Let's say you want a deer. You know, you deserve it. You've even decided what dishes its meat will go to and where you'll mount its horns. But to get that deer, you've got to wait. To sit in the bushes and stay nice and quiet. Professional hunters will tell you that the hunt is a rare craft. There are many rules. It's shrouded in mystery and ancient skill. Well, that's all complete nonsense. To get a deer, you just sit on the sidelines for a long enough time, pinpoint the moment when it's finally time to shoot. I learned the talent, Jack. But not like you, oh, Jack. You truly are the master. I ก็ don't ไม่ได้ตั้งใจจะ understand. ดังขนาดนั้น Oh, come on, Jack. I know about the 500,000. I know your plan. Kendrick told me everything. Needless to say, I'm impressed. Well, some people learn to hold their breath for minutes on end and not to rustle the นี่ leaves คือ too คีย์บอร์ด loudly. ที่พี่ชาย While ทิ้ง you ไว้ให้ฉัน หรือไม่ก็ decide to แค่ just เขาไป become แล้วฉัน the ยืนไป foliage. You turned yourself into a bush. เฮ้ยนั่นไม่ Surrounded สำคัญ by deer who've been so fruitfully multiplying for decades. คือประเด็น All คือ this time you've held your rifle. ตอนนี้เขาได้มอบสิ่งนี้ให้กับฉัน Forgive an old man his เขาพูด imagery, ไว้อย่าง Jack. ภูมิใจเลยว่า I have the เบฟ heart เห็น of a คีย์บอร์ดนี่ไหม poet, I confess. มันคือเมคานิกอะไรสัก I อย่าง don't know what was ฉัน said ก็ถามมันคือ between อะไรเหรอ you, Ken. พิมพ์แล้วมันดังดี It sounds like you got it wrong. Oh, I think Okay, I now. understand everything just fine.
And I think we understand each other quite well. Jack, in the coming war, we'll make excellent partners. What war? One war falls upon every generation. My grandfather drove out the Ambersons back when he was 27. My father destroyed that psychopath gangster Maurice Bell when he was a sprightly 30. At 69, I'd begun to think my war had passed me แอมเบอ over. ร์สัน But my time has come at last. Tomorrow Vicus Varga declares war, and I'm obliged to answer. So, we're talking about Varga now. I don't know how he thinks. I don't even know whether he plans his actions or not. I can't divine his purpose. Hell, I don't even know where he comes from. He's a อย่าง man นี้ฉัน not เคี้ยว of ก็ได้ our ยินอยู่ breed, wouldn't you say? เป็นกะโหลไหม But เนี่ย when he arrived here, I invited him in, นี่ฉันต้อง told บรร him we จง could เคี้ยว work เบา together. ๆเลยเหรอ An อุ๊ย official ทรมานจริง invitation penned in my own hand and written on some very expensive paper. And can you imagine his reply? A fruit basket. What sense can be made of such a message? I guess it means whatever you want ต้อง it ใส่กลุ่ม to. นิ้วไว้ Precisely. หากลุ่ม I'm นิ้ว late for work, Mr. Sand. You know, Jack, I could just give you $500,000 right now, cash, whatever denominations you like. But I would never insult you so. If I went stalking my prey for so many years, I wouldn't want someone else to shoot it for me. I understand you, Jack. And I'll never ask you for anything that's contrary to your nature. Just think about our conversation. Think about it. And call me. แต่อ๋อเดี๋ยวดิ เราไม่ได้รู้จักวาก้าไม่ใช่เหรอหรือเมื่อคืนคือวาก้า Like I said, it's a whole new life, and I've had to give up some old habits. One of them, keeping away from things that don't concern me. Now I can't afford the luxury. This เหรอ spotlight เป็น I'm เพราะ under, เป็นเพราะหัวร้านเลย concerns is all I got. ตอนนี้ไม่มีเมย์อยู่ในหัวใจแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าเจ้าจะต้องเลือกระหว่างแซนหรือวาก้า แซนฆ่าเพื่อนเจ้านะ แปลว่ามันพร้อมจะฆ่าเรา แต่ไอ้วาก้าเนี่ยมันถ้ามันลองเป็นเสี้ยนดาบพี่ริวนั่นไม่ใช่ประเด็น พี่ริวต้องแยกแยะนะ พี่ริวต้องแยกแยะ มันไม่เคยขู่เข็นอะไรป่ะ ฉันไม่มั่นใจอ่ะ คือโหดรักษาคำพูด ซึ่งเจ้าก็บอกมันจะทำกับเราเหมือนหมา วาก้าเป็นใหม่ แต่แล้วยังไง คืออะไรพี่ดิวต้องแยกแยะนะคะอย่ามาถามฉันสิ ฉันจะเลือกได้ไหมลูกฉันยังไม่รู้เลยฉันจะช่วยมันป่ะอะไรที่มันตัดสินใจยากๆอ่ะอย่าถามฉันเกมนี้นี่หยุดคิดดู5 นาทีเลยเนี่ยอาจจะมีผลทีหลัง หรือไม่ก็อาจจะมีให้เลือกอีกก็ได้ป่ะชอบชื่อมันก็ดีมั้งเอาดิ Tell him it's Boyd.
มอบเหรียญทหารเหรอ นั่นมันทหาร 20อะไรนะแล้วเราส่งตำรวจไปได้แค่5 นายเนี่ยนะถ้าเจ้าส่งผู้หญิงไปสักคนฉันจะโกรธฉันบอกว่าไม่ให้ส่งผู้หญิงคือแบบคือแบบกำลังจะพูดว่าแบบถ้าส่งผู้หญิงไปจะใจร้ายมากเขากดเลยอ่ะGot a situation here.อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยิงหมานั่นเดอะบอยตัวใหญ่กว่าฉันอีกเดอะบอยบ้านมันอ๋อเดอะออนเนอร์โอเคไอ้ยะออสตินลบ เราต้องดูแลออสตินให้ดีๆออสตินลบ 410A in progress.
10 be complete. อ่าฮะปืนเดี๋ยวนะมันไม่ได้เขียนว่าลงทะเบียนไม่ลงทะเบียนใช่ไหมถ้าเป็นฉันก็จะให้มาเสียขาดแต่เนื่องจากว่าเราเป็นที่แต่ไม่แน่นะว่าปืนที่ขายไปอาจจะเอาไปใช้อาชญากรรมก็ได้ต้องขายกัน 410A ยังไม่ complete. ถูก200คือ1011B in progress. Officer on scene. Looks like we have a situation here. มันขยับได้มันควรจะเป็นแค่ลูกหมาไม่ก็เด็กทารกปะตูม ไม่มีอะไรเหรอตายแล้วถ้าจะพูดอย่างนี้แปลว่าถ้ามันเป็นระเบิดมันแค่ขยับฉันก็ทำคนตายสิจริงๆเหรอคือจะทำอย่างนี้จริงๆใช่ไหมไม่อ่านอะไรเลยใช่ไหม
จำได้สักทีไหมเนี่ยคุณจินหยางเนี่ยโอ้ยนี่ ต้องเลือกช้อยอะไรหรือเรื่องแค่มันเล่าสถานการณ์ใครตายใครตายแต่ปั้นตายหรอเจ๊อะไรกูต้องเป็นอะไรอาชาโนะโอ้ทำไมล่ะอาชาโนะแต้มต่ำ100 กว่า
410A complete.เจ้าอยู่ฝั่งวิกกี้นะ แค่เลือกฝั่งในใจใช่ปะยังไม่ได้ประกาศให้ใครรู้ 410C in progress. Four ten C complete. ถึงไหนละ ฉันเพิ่งถึงวาก้าให้รถเจ้าฟรีอยู่ในสปอร์ตคาร์ด้วยอ๋อไม่ใช่รถเราแค่ให้กรมตำรวจ อ๋อโอเค คือยังไง คือรถตำรวจรถของมันโดนเฮลิคอปเตอร์ไล่ แล้วมันต้องการตำรวจไปทำอะไร ขนาดนี้ก็รู้แล้วล่ะว่าสมความคิดกับแกง 311A away from here. เ
design has been completed. ก็แรกแหละ ยิงเลยด้วย โอเคค่ะ ฉันบอกว่าข้อแรกโอเค ฉันอยู่ในอดีตฉันลืม แล้วหลังจากนั้นมีตำรวจคนไหนขอหยุดงานอีกบ้างI was trying to raise 10-1, Sergeant Hot Spot. ไม่น่าเชื่อได้เว้ยไม่ต้องตายไม่ต้องตาย คืองงไงคือในใจก็ยังคิดอยู่มันจะอ่านเมื่อไหร่เนี่ย 311A complete. ยังยึดมั่นในเส้นทางว่าอย่ามาช็อตเต็ด
พูดไปเจ้าก็เหมือนคนขับเคลื่อนให้ไอ้สองทัพนี้ตีกัน เหมือนคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดขึ้นอยู่กับเจ้าเลยนะอย่ามองว่าตัวเองโดนใช้ดิจงมองว่าพวกเขาโดนเราใช้ ไม่มีทางแล้วล่ะ ก่อนไม่กี่นาทีก่อนจะเพิ่งด่าอยู่ You may prefer a blonde or brunette. I'll take tangerine. Now that we've met, I'll get sweet ginger green. Red is for danger, so I'm told. I know just what they mean. Gotta be bold to hold sweet ginger green. She's sweeter than Sue and Georgia Brown. Beats Lulu too when she's back in town. Now she can shimmy like Sister Kate. She's a dancing queen, fit for a king. Swing sweet ginger green. In progress. She can shimmy like Sister Kate. She's just a dancing queen, fit for a king. Swing sweet ginger, swing sweet ginger green. 212 complete. 1113 in progress. I was trying to raise 10-1, Sergeant South Bakk.
511 in progress.1 2 3 4 8ออฟฟิเซอร์8 คน ไม่ส่งไปเลยหรอเป็นไง ปืน6 กระบอกที่กระบอกเนี่ยลองขายแล้วหรอ เดี๋ยวคุณจะทำหมดเจ้าหายไปไหนมีตำรวจมาแล้วกดส่งแล้วเอาจริงๆนะรอไฟไหม้ขนาดเนี้ยฉันว่าบ้านไหม้หมดเมืองแล้วจริงๆ 1210 in progress. Got a situation here. I'm 11 complete. ค้าเลยเลิศเจ้าเป็นตำรวจไม่ได้แล้วล่ะคือมันไม่ใช่พอแซกหรือยอกเลยนะอันนี้เป็นตัวเจ้าลุน1210 complete. วิธีรายงานไส้
ให้คือเดี๋ยวไม่เมื่อกี้ไอ้ยาฉันนึกว่าไม่เห็นด้วยเดี๋ยวแล้วตอนนี้มีกี่คนพี่ชื่อว่านายกมึงจะทะเลาะกันดีอะตั้งแต่สั่งให้ไล่ออกทั้งคณะเลยจริงจังด้วยอ่ะมีหนวดที่ผู้หญิงจะบอกว่ามันเป็นโกนหนวดแต่ก็เป็นผู้หญิงเมื่อกี้บอกจะไอ้ออกไม่ใช่หรอ 210 in progress. อ๋อจำได้แล้วต้องมีเหตุผลใช่ฉันว่ามันมีเหตุผลนะที่มันไล่ออกไม่ได้อย่างนั้น Officer on scene. Looks like we have a situation here. .411 complete. 810 complete.
710B in progress. I was trying to raise 10-1, Sergeant Southpaw. Seven ten B completion.แสนนี่ขยะดีเทลก่อนหน้านี้มันจะมีแค่3,000ตรงกลางใช่ป่ะพอมี4 อันฉันกำลังดูเดี๋ยวมันจะลองครบไหม4 อันมันมีโอกาสทั้งหมดกี่อันอะต้องใช้อะไรแฟกเหรอไม่ต้องคงคิดเลยน่าจะอย่าไปเป็นนักสืบนะฉันบอกเลยไม่ป่ะ
อะ Businessman Movie 86% of Post Demolition of Corn จากไหนฟะเอ๊ะตัวเราป่ะตัวเรานี่ทำไมล่ะ มันบอกเหตุผลไหมต้องหัวใจวายหรืออะไรจะชื่อสงสัยหรือดื่มชาอะไรตายอะไรอ่ะโดนแทงตายปะเนี่ยเดี๋ยวนะฉันกำลังเห็นฉากหรือไม่ก็โดนยิงสิเพราะมันเป็นกระสุน2 นัดฉันว่านี่น่าจะเป็นจะได้ยินคำอะไรก็จะไม่ขอโทษเขาว่าคุณจะได้ถือสิเจ้าเนี่ยเจ้าตายได้ไงเนี่ยฉันเจ้าไปเหยียบจมูกใครครับหมายถึงเหยียบเท้าใครครับจึงงงสุภาษิตอยู่แป๊บนึงไม่ได้กลางๆแล้วเขาอาจจะรู้มองว่าเจ้าเล่นเขาอยู่แต่ถ้าวิธีตายง่ายๆอย่างเงี้ยแค่กระสุนยิงอ่ะอันนี้ฉันเดานะฉันว่าเป็นของวิกซี่ชื่ออะไรวะเวก้าก็อาจจะฉันว่าแซนฆ่าตายน่าจะโหดกว่าต่อเซฟเลยจริงวะเนี่ยเฮ้ยกี่วันเอง ไม่มีแบบโหลดเซฟก่อนหน้านั้นเซฟวันต่อวันเท่านั้นไม่เหมือนรีเพย์ ไม่วันก่อนหน้านั้นนี้ เก